Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Carriera Queste cose sono importanti per sapere perchè voi potete salvare la vita a una persona pure il primo soccorso Il messaggio cardiaco Massaggio? Massaggio, ho detto massaggio No, ho detto massaggio No, ho detto massaggio Si è capito male il microfono Potetevi lasciare ragazzi Vabbè mi è crashato 5 sub Per fare tinder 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 5 sub Piacere sul brasiliano uuuh uuuh aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa uuuhuuhhh Eeeh Hmmmmm Siiii Siiii Oh Gah Che vieni Chidores Ha, ha, ha 8K Che farei Tinder, cinque sabdo Facita la sabbra per fare tinder 5 sabba ma tu stassato cazzo basta per fare tinder 5 sabba per fare tinder 5 sabba ma porco dio no frate si è rotta la sigaretta porca madonna porco gesù porco bambino bambin gesù no vai giù si è rotta la sigaretta e all'improvviso eccola qua è partita per le spiagge e sono solo quasi in città ok adoro giun sento fischiare sopra i detti è un aeroplano mannaggio gazz azzurro il porco dio dio cane madonna padre pio gian giannara o co co sa che gian giannara mannaggio a tutti i sand e allora io quasi quasi sborro in culo tutti e vanno a fan culo no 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 spacca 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 no no mi dissocio ragazzi mi dissocio prepararsi a voltare a destra a destra manorva a destra manorva a destra manorva uuuuuh ma chi se non me da il traghetto non morò eh frate ma gioca a puttop eh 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 abbonati al canale più copiare di che tu hai che ti fari che ti fari torri se guardo mi faccio dimittà paura e te la fai in dò scuro come ho fatto fito scuro che non sulta la rete mi parlo pure la rete come chillo ommè merda che stasem coppo discor trinta live casa M'ho fatto il spettatore, se sento 10 tu cazzo Uè fratello cazzo, tu prima, si finisce uno E mochi cazzo si, si, a mezza mappina A waller sotto a scum che tengo sotto i pali Ma spalla coppa no panina e ma faccio fritto E capite? Piezza e merda, grandalote Dove mettere o fene da confettina Ne è piezza e merda, grandalote, sporca bastarda Cogliamo un ucazzotto in capetta ma non monta e santa E capite? Piezza e merda, grandalote Dove mettere più Il motivatore ci vuole a suon di bang Ciao Stefano, grazie mille per i bit Il motivatore ci vuole a suon di bang Posso buttare tutto l'arrore che volete voi? Io ne ho metto poco paura Aaaaaaah Dio la madonna Ai livelli di power Mi colpiscono Aaaaaah Dio la madonna Ma io non sei scef Ma sei proprio scef Che indanetto Ma non sei scef Porco dio Ok Oh yes, babbi, yes Cambiamo, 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 cambiamo Cambiamo, cambiamo Basta ragazzi Troppo Troppo sentimentale Ok, sono pronto, sono pronto Vai Ma cosa fai? Non so chi lo già fa amore Cosa fai? Ti baci lui Se continui dopo ti innamorerai Che cosa fai? Quando ti dirà che ama solo lei Non so chi lo già fa a ticci A fare sulle sceme fa Perché so buono sulla fossa e cosa Non so buono a fare Mango a tenere guazzi in da moda E con dei pilo in goppo, cazzo Perché non ne tenero Vanno sulla Wallra Allora raga facciamo una cosa siccome non era una roba calcolata vai subito Fendi ti vuoi buttare fuori parare la tuta Eh frate ma sono caduto vai giù che caccia fai non è che posso calcolare tutte cose E non ce la fa salire vai giù Cos'è che hai detto? Non ce la fa salire Ok allora fai una roba vai tutto giù Ma che è rovinato tutto vai giù ma che spaccini ma posso mai controllare il gioco? Che non sa ci vedi questa macchina come la brutta Ma c'è la maronna che non sa ci Andiamo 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 Usa far la caduta Eh mica è colpa mia? C'è che ci tenghi? Rubino specchio pendente Ok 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 un'altra